Cɛ jiɛɛn ɛ wa jal ɛ kɛm yɛrɛ nin tiɛɛr kɛm. Ɛ nyiɛ kɛm ni diaal kuec kɛ nyuur ɛ cuɔm. Nyuur ɛ päl pal bi tiɛɛr ɛ wulɛ jɔɔy. Ci waŋ te jäl cärɛ nin waŋ. Ci waŋ te jäl cärɛ nin mur nyal. Ci cul lɛ duɔl. Ci päl raar kɛ pek juandɛ wa juandɛ wa guan kac ɛ gat ciek. Ma car mɔ mɛ wee lo̱k ɛ duɔ̱ɔ̱r ca jiɛc cärɛ ram bɛy puɔ̱nydɛ. Wiɛ nɛn tɛth wi̱cɛ ni piny. Täämɛ ya wä tɛth riɛk a yɛn dhɔl ti luɔm nyimanɛ kiɛn ti yɛ jiöök ti kɛ ŋi̱i̱cdun. Rol nuäärä mëëdan ëë la ciɛŋ na thi̱n ëë la ciɛŋ kɔ. Wiaa ɣä mɛ kuɛl a wiaadä wä duk yɛ ŋa̱c ni gatdä di̱t yɛ ca di̱t wä nuŋ ɛ wur ndi̱i̱t. Diɛ nuŋ ɛ tɛ̈ɛ̈k diɛ bɛ ka̱m ɛ dee ipuɔth. I̱ te gaat ti cuɔp kɛ kuɔ̱r. Kä dee ni̱n ku ŋuan rɛy tëk kä duŋ wanɔ. Gua̱a̱th in cia wä thi̱n ɛ täämɛ yɛn dhɔɔl ɛ ti. Ɛ gua̱a̱th mi mëëdan ca nyier la luɔm wä thi̱n ɛnɛ yiku la luɔm nyier kɛ yɛmɛ. Go̱o̱r ram mi ya wiaa mi juäk kɛ ci mur nyal kɛ mëëdan. Ca nhɔk ɛ muɔɔr kä ca nhɔk ɛ nyiee muɔɔr ɛ gak kɛ ji̱. Tɛkɛ wuth dhɔaar ram mi te thi̱n mi yi kɔc wiaa. Gat mi balaŋ mi gɔaa, gat nyimaar gat mɔ. Lith mi luɔl gat mi dupaarä, lith mi luɔl mi tith cuät tɛl ti bo̱o̱r ti buɔy yɛ ken. Yɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ lɛl yi wi̱cä yiëë yɛ ɣɛ nyi̱i̱th mi cuɔth juäc ciek. Cuɔyɛ carɛ nɔ wuɔyɛ ca päl bany ga̱a̱y. Mɛ wee wɛ̈ɛ̈k ba dil guey ɛ dɔ̱ŋ män. Wuu kuɛ la gat mi thil lɔc mi te diɛn. Mɛ wɛ̈ɛ̈k mɛ dee dil ɛ ket nyier wɛ̈ɛ̈k kɛ mɛ ya bɛ ca läk ɛ nyier wä mëëdan nyier. La wa luɔ̱mkiɛn ca läk ɛ duëël kɛɛl kɛ manäkiɛn mandiɛn dɔ̱p mäth dee bi ɛ ba ku muɔ̱ɔ̱ŋ kɛn gat ŋu nan bi ɛ muɔ̱ɔ̱ŋ. Mi wëë wä te mi luuk thi̱n ɛn dɔ̱a̱ŋ ni ji̱th ɛ pal piny ɛ bɛ tuel ɛn gat luɔm kɛ kɛn nyiee kä mɔ mɛ yɛ liŋ kɛ kɛ yɛ kä te mi luuk thi̱n kuɛ yɛ lo̱k kä gua̱n kuɛ yɛ lo̱k kä man. Bɛ yiɛth rɛy muɔ̱ŋ ɛ diɛn nyiee bi nyier kɛ wëë lik. Ram nuɔɔnan ɛ wä nuɔɔnan duŋ mɛ ŋän nyal nɛmɛ la ruac kɛ naath. Gat ciek mɛ com ni kiɛ gat wur mɛ com mëë la la̱r kɛ gua̱n mëë dan yɛ nɛn te gua̱n kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Täämɛ ɛn diööri ŋämɛ cia te thi̱nɛ. Tin keekɛ cakɛ keek mëëdan mi mur yakɛ ciɛ kɔr. Thilɛ nyam mi dee mɛ duth kɛ ji̱ cäŋ ya nɛn ji̱ ya nyuur yɛn nyimuɔɔr wa cia cop cia nhiam durum kɛ nyuur jiäk. Kua muɔɔr ci jiäk cia nyuur kɛɛl yɛn jɔm ben i̱ duec kä ben i̱ pen ni kuän ca yɔɔp i̱ jiɔ ca ti ca mi ŋäc cuɔmdiɛn. Kɛ ɣöö ci mur nyimuɔɔr guic. Mi yɛ ca lä kä diööri ŋä mëëdan ɛ thaap ɛlɔ̱ŋ. Täämɛ dhɔl mi yɛ cuɔp gueth nath mi yɛ cuɔp ni wuudä. Cɛ ja̱l kɛ kɛɛt kä yɛ tɛ bil mi ŋun man duëël kiɛ ŋun man dapä. Mi wëë duëël cä kɛ bäny duëël cä kɛ naŋ duëël bä bäny gi̱i̱t duëël raar. Dhɔl bä kui̱ mi wëë wiaa duëël dit yɛ jiɛ dhɔl tekɛ luaar. Wëë duëël ɛmɛ ya cɔl kɛ tit. Mɛ bɛɛk dɛɛnä. Jay yɛn ni luak cɛ jay rɛ duëël. Ɣöö nɔ bɛɛk dɛɛnä mɔ jälɛ ɣä bi̱th dee ɣä jälɛ mutdɛ. Min dɔ̱diɛn bä ɛn kɛ̈ɛ̈k kɛn li̱w. Cɛ ruth kɛ tuŋ gua̱n. Kä cɛ nyuur köl ɛ man gua̱a̱k te man thi̱n cɛ nyuur thi̱n. Ɛnɔmɔ ɛ jɛn ni la nan kɛ lia̱a̱ kä la jäny kɛ dap thi̱n kä la kuot na rɔ. I̱ ciek jiɛ ya cieŋ mi di̱i̱t kä ŋot dɛ mi tɛɛ dapä. Kɛn diööri ŋä mɛ yɛ thil kä yi ruaal la kɔn yopä nä li̱w raan amuny kɛ kä ruaal. Ɛn wanɛ mɔ ni nyɛ ri̱i̱ yɛ guur. Ciɛ kuɛn. Nyɛ ri̱i̱ yɛ guur ciɛ kuɛn kä maar mɛ cuɔp kä kar ti cuɔp kɛ dhieec. Kɛnɛ ŋuan. Ɛ bäk piny ci ji̱ kɛn ɛ kuën. Wä na kuɛn yɛ cop kɛ bä kɛl kɛnɛ bärɔw ba yɛ wecɛ nan. Kɛ go̱r ɣöö ba tiɛɛc thiäkä. Ɛnɔ lɛl kɛ mɛ go̱r nɔ ba tiɛɛc. Min ci ku la mɛn te ri pa̱nyɛ ya bɛ tiɛɛc thi̱n cɛ la mɛ go̱r ɣöö dee na nä ɣöö nɛ maar mɛ yɛ tekɛ pek ti cop ŋuan kɛnɛ dhieec. Ba la la ya yiëë nan yiëë maar. Min ni wä yiakä kuɔth ɛ nɛy tɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö nɔ yiëë kuɛn ɛ wanɛ mɔ wa ci ɣöö maar ɔ. Bɛ pen mɔ te mi rom kɛ kɛn ɔ. Mi wee wä te ram ri̱t kɛ ŋa̱a̱nɛ ti maar kɛ kɔn bɛ te ram mi lat jɛ wä dee maar kɛ naath nɛy. Kɛ nɛy tɔ ci maar kɛ naath dee maar kɔn kä mëë yi ŋu kuɛn kä kɛ. Kɛ cien tuany ni ŋu dee kulɛ maar kɛ naath di. Ram mi guɛc kɛ yiɛ maar kɛ naath ram mi ci na kuɛn kɛ jɛ. A tɔ̱tɔ̱ cikɛ tuɔɔk. Yuɔw yo̱o̱ te rual iŋuan ɛn täämɛ. Dhɔran gat ɛmɔ mëë wee wa̱a̱ ɛ guil dhɔr ëë tɛth thi̱n wä ɛ jɛ jɛn balaŋ in pek balaŋ in gat ɛmɔ pay wiak in te ri pa̱ny. Ɛ ruɔ̱th nyi̱m buɔl ɛ riaak ɛ man kiɛn ɛmɔ bɛ kui̱r ɛn ɛma yɔm. Thilɛ ram duth kɛ nyal. Kɛ nyier diaal i̱ ɣaa nyinkɛ. I̱ jɛ nyuɛ yɛn luba̱n i̱ ku lec kiɛ la wer guiɛc a jiɛn a ɣɔw a ja̱l kɛm ɣɔr nil tiɛɛr kɛm. Ɛ nyiee kɛm ni diaal kuec kɛ nyuur ɛ com. Kɛr kɛr ɛ män nyier kä nyam ɛ yɛ kɛn nɔmɔ ɛ wiak ɛn ɛ dee dil guic cuɔ jiɛ tɛ go̱o̱l mic. Mi jɔɔny wäthdu jɔɔny ni wäth raadɔdiɛn cuɔ gat ɛmɛ tɛ wiak ɛ mɛn ɛmɛ. Cuɛ rɔ jak kä thilɛ wiak. Kä gat ɛmɛ jɛn balaŋ jɛn pek balaŋ ɛ min law balaŋ. Cuɛ thil wiak gat ɛmɛ. Waay, a lɔn a gaŋ Maria liɛŋ Nyagai daw nyɛrɛ jiɛn kɛɛl kɔc lom takɛ lom wä guɔ daŋ rɛw mac ta ti̱i̱di. Kuɔn Nyaŋ a luaw yɛ nyak nyabul gaŋ malɛ malɛ. Wa nyɛ bɔŋ ti yarɛ nhial kuɔn bia yɛn nyadun nyadun yɔ. Wia ben wia ben wia bɛ rɔdɛ dee thuŋ. Wä gol yɛn yaŋ dɔɔŋ yɔ nɛn wä bä män kuɔm nin candaar duida. Ɔɔda nyuɔn nyaliɛn thilɛ ram dee wä tɔɔy. I̱ dhɔrɛ nuɔɔr yaŋ nuɔɔr yɛ luɔl gan ma dɛɛŋ thilɛ ruac nɛ dandi. Yan mi waŋ carɛ lir ma cuɔ̱ɔ̱ny biɛ ma nath yi guic. Nuɔɔr thilɛ dhɔlɛ na i̱ bur yan gat nyaruɔr giŋ ja. A ji̱k nya di̱i̱t i̱ yɛ ɣɛɛ jamɛl ma cuɔ̱ɔ̱ny. Yan mi luɔl yɛ luɔl ti̱i̱r bar Nyagai. Ai dee gui̱i̱ri yäŋä yäŋ ɔ nɛn nya dee ŋuɔl ca dee naŋ. A dɔŋ kun gɔl nya ma kuŋ dɔŋ dɔŋ kun nya dɔŋ. Yɛ nɔr ni ma ruay kui̱ tiɛk. Alo. Gat ɛmɔ jɛn pek balaŋ. Kɛ jɛn dhɔman ni mëëdan kiɛ dhɔman ni takɔ thi̱n gat ɛmɔ mɛ wiak thil ram dee nyal naŋ. Kɛ wiak mɛ gɔaa mi cär cär mɛ gɔw tin liɛŋ kɛ thi̱n. Ɛ naath ɛ kɔc ɣäŋ mëëdan kɛ wiak mɛ kɔc kɔc mɛ yäŋ ɛ jɛn cuɔl a balaŋ mɛ a ker. Mɛ te gua̱a̱m la lɛlɛ yɔ yɛ thor bo̱o̱n nya ruac kɔŋ. Cuɔn duth gulo pee nya kon. Ca wä nyier yɔ yɔn rial bɔw. Kuɛ rɔl riɛk jal jal. Nyaŋ go̱o̱r kuɛ yɔ wi̱i̱ ɣɔw. Ba wä duɔth wä gany ŋuɔn nya riɛk liɛm. Ɛ nya piny ga̱a̱c paan ɛ nya ma dan nyäär. Nyɛrɛ leen ɛ nyɛ ga̱a̱rä kuɔth ga̱a̱c. Cuɔ kɔc ben wiak gɔlun kuɛ yɛl kɔn tɔ to̱r ga̱a̱c. A wec da wuth ɣɔn ɛ nya ca̱r ga̱a̱c ɛ män ɛ ma di̱n ɣöö. Calɔ ni ɛn gua̱n. Wia wia. Cäŋ ɛ jɛn. Cäŋ ɛ jɛn cuɔ la balaŋ ma a ker. Tit go̱o̱ri jɛ wä banɛ kɛ tit banɛ loc ciɛŋädan culture pen yɛn ɣän dhɔl cɛw ciɛw lɛ di ɣadɛ ɣadɛ ti. Ba bɛ tiey kä ti kɔ̱kiɛn ti ci tëk kɛ go̱o̱r wee thor thi̱n yɛ ɣän gat ɛmɛ yuɛ thil nyier bä jɛ ni tëk go̱o̱l jɛn ni gat ɛmɛ. Bia tɛ mal muɔc ni yɛ bɛ käru dhɔl ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö nyin culture bia guɔ la guɔrɛ kɛ gɔaa kɛ gua̱diɛn. Thank you.